Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa video-ona na·simang niangenga, ma·sirabo channel-ko. Da·alni tarik August 19, 2022, Skobar sal sakantinan. Salna manchini skanggipa koborko an·ching nia ong·ode, ian JHADC-rang Tripurachi re·ange Tripurani dilgipa baksa golpoaha, grongaha, aro maikai North East gimikko tribal-rangko ba ia tribal-rangni bilakatako bairatna gita man·gen, tribal-rangko bilak dapatna gita man·gen, aro regional party-rangko gipatna gita man·gen, aro una agreba ia Tripura land aro Garo Hills-ni land-ko ba Garo state-ko maikai an·ching man·na gita kam ka·na gita man·gen, uarangni bidingo golpoaha, jeko an·ching da·o sulsul noksarangoni nikna gita man·enga. Da·o Garo Hills State Movement Committee-ni dilgiparang jean co-chairman ong·achim Shri Balkarin Ch Marak aro Shri Boston M Sangma, Additional General Secretary, JHADC-ni, uamang re·ange ia Tripura land statehood-ko maikai demand ka·gen, ba uamangna support ka·na gita uamang re·angaha aro iarangni bidingo uamang agan golpoangaha. Da·o North East gimikkon ia regional party-kosa bilak dapatna gita nanga, jedakode ian songtangni noktangni problem-rangko ma·sigen aro uko namdapatna gita kam ka·gen gipin party-na bate. Aro iakon uamang golpoe bilakatanirangko, maikai tribal manderangko bilakatgen, seng·batatgen, ba ia Garo Hills land ba Garoland state-na aro Tripura land state-na uamang golpoanirangko dakangska, jeko an·ching da·o knangna gita man·gen, na·simang nikangna gita man·enga. JHADC batanggipa 18 August tariko ian Shri Pradyot Bikram Manikya Debbarmako grongaha, jean Chairman of Tripura Autonomous District Council aro President of Tripura Indigenous Progressive Regional Alliance ong·a. Uko grongaha aro maikai bilak dapatna aro namdapatna gita man·gen uarangni bidingo uamang golpoangaha aro ku·chakaniko dakaha. Iano Tripura land-ko man·na gita da·o JHADC-rang ba A·chikrang dakchakgen aro ua apsan daken A·chik ba Garoland state-ko man·na gita da·o Tripura land leader-rang dakchakskagen ba Tripurani manderang dakchakskagen inemung ku·rachakaniko dakangska. Indake ong·a ong·ode aro regional party-rang bilaka ong·a ong·ode ian North East develop-gen bilakgen ineba niksamsona gita man·enga. Na·simang maiko chanchia, comment-o parakpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako South Garo Hills-niko man·enga. Da·o ia South Garo Hills Nongalbibra sepango ian me·chikma saksa pringni 11 bajimango an·tangni janggiko current nange gimachigaha. Da·o koborko an·ching nia ong·ode, police-rangni parakatani gitade, uni janggi galani ja·manode uni nokni manderang FIR ka·ja, ba maming complain-ko ka·jaha, maina uni manggisiko ta·rake galna gita nangani uamang maming complain-koba ka·ja. Ia current wire-ara bilongen on·achim aro uni a·selo ua me·chikmara nikam nikjaha aro joljol uni ka·bako nange ua current nange siangskaha. Da·o songni manderangni parakatani gitade, songni gita adita changnan MECL-na koborrangko on·ahachim, ia current bilongen on·a aro iako tarina gita nanga, ong·jaode haida maiba a·sel dong·naba donga inemung aganpaoba MECL-ni gita maming nirokani aro sanrokani dongja inemung parakata. Andaken da·o ia a·sel ong·na gita nangaha. Indiba nokni gita ba ua family-ni gita maming FIR ka·jani a·selo da·o police-rangba maming dakna gita ba action ra·na gita man·ja. Indiba niatpachina MECL-ni manderangba bano current on·a aro bano current on·ja uarangko niroka ong·ode indakgipa a·selrangoni da·o manderang jokna gita man·genchim, indiba na·songan iano name simsakja ong·ode nirokja ong·ode mandeni janggide gimatelagen, maina current-sa ramram katta ong·ja. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Shillong-niko man·enga, jean Trinamool Congress office-o ian Shillong-o ian Dr. Mukul Sangma, jean opposition leader ong·engachim, ua NPP-ni kamrangko namnikjaha, ba MDA government je da·o kam ka·engachim, aditan tangka cha·anirara, public-ni bidingo chanchigijanirara, aro Meghalayako bon·atanirara kamrang ong·a, aditan scam-rang bang·a ine ua matnanganiko dakangska. Jerangko ua aganangahachim uni bidingo bang·gija an·ching niangna. Uni da·o parakatani gitade da·o MDA sorkari bilongen ia jatna neng·nikaniko ra·baenga aro kostorangko ra·baenga. Da·o ia Saubhagya scheme ba ian current-ni scheme-ko niata ong·ode, ia current-ni scheme-oba meter-rango aditan scam-rang bang·a. Dam ong·gijarang palenga, dam baterang palenga aro iano ia batanggipa sal somoio ian MDA sorkarini gita ia CBI inquiry-ko withdraw ka·aha. Da·o uni a·selon bano mai ong·engachim ukon ma·sina gita man·jaenga. Indiba tangkarangde bon·enga, kamrangkode nikjaenga. Da·o TMC-ni gita ia Prime Minister Modi-na aditan letter-rangko ba memorandum-rangko warataha aro seataha. Ta·raken Prime Minister Narendra Modi, Meghalayani ia scam-rangko nina gita nanga, jeko da·o MDA sorkari dakengachim. Bilongen namjaengaha uamangni kamrang aro da·o dingtang dingtang meter-rangni, current-rangni meter-ni bidingo nia ong·oba ia Saubhagya scheme ine aganaon ua name nirokjaha aro ua namen tangkarangko bon·ataha. Na·simangna noksao ia memorandum-koba mesokatenga, aditan scam-rang bang·a inemung ua parakatskaha. Da·o MDA sorkarini kamrangko Dr. Mukul Sangma jean ex-CM ong·achim ua chu·ongnikjaenga. Maina batanggipa sal somoio ua CM ong·e nikaha aro maidake kam ka·o namgen ukoba ua gimikan ma·sia. Uni bang·gija agan parakani video-rangko an·ching knangskana, jeko ua aganengachim. Da·o na·simangba comment-o parakpachina, jeko da·o Dr. Mukul Sangma aganengachim, uara baitana kingking kakket ong·a? Ba jeko da·o MDA government kam ka·engachim, uara baitana kingking kakket ong·a? Da·o public-rangba nike ma·sienga, parakpao nambegen. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin koboreko Assam, Nalbari district-niko man·enga, jeon pagipa aro uni demechikgiparang ma·gipani gipin baksa sel·ani a·selo bisi ringe sina gita jotton ka·a. Da·o iani police-rangni parakatani gitade, da·o ia pagipara an·tang suicide ka·na skang uni demechikrangkoba sina gita nanga, mane nang·ni aia chingko togiaha aro an·ching da·o janggi tange maming lap dongjaha, maming namgni dongjaha ine ua uni bi·sarangkoba ua an·tang sina skang bisi kandilaha, jemde an·tangba ringe jotton ka·a sina gita indiba pagipade sia, indiba uni demechikrangde jokgrika aro da·o songni manderang uko joljol knani ja·mano bisi ringa ine uamangko hospital-china rimangaha aro jokatna gita man·a. Indiba da·o bilongen critical condition ong·enga. Uamang sigenma tanggenma da·o agana gita man·kuja, uko doctor-rang treatment on·enga. Indiba pagipade unon siangaha. Ma·gipa iano pagipa baksa jegrike ba uni gisik pagipao dongjaha aro ua pante gital ba me·apa gitalko sandina sruksruk jotton ka·a. Da·o mobile-rango pagipa ja·mano nikaha aro nikesa ma·sina gita man·a uni ma·gipara gipin baksa turimengachim, dongrimengachim uni noko dongja dongjao. Uko nike pagipa da·o maiko dakgen aro chanchisokna man·jae ua bisi ringaona jokangskaa. An·chingni kobor ian matchota, da·alni simo sakantikon mitela. Na·simang maiko chanchi koborrangni bidingo comment-o parakpachina, A·chik a·song tangbangchina. Conglomerate. The parties who are sharing the responsibility, collective responsibility is what we refer to in our given system of democracy. Therefore, if it is collective responsibility, therefore, unless they ask questions, then we will have reasons to believe that they are facilitated, they are partner in common intent. You know, there is a provision in the law called common intent. You know, the relevant sections. So therefore, they have to come clean. They have to go through that Agni Pariksha of indicating their intent, the honest, determined intent to protect the interests of the people, not protect the interests of the perpetrators. I repeat, not protect the interests of the perpetrators. If you love the state, if you're true and honest to your responsibility as a politician, we must demonstrate it through action. Sir, if you can elaborate more on the discrepancies that you spoke about in the implementation of the smart meter. You see, when we look at the total as per the LOA, okay, as per the LOA, what happens is that the price which was indicated as per the LOA available comes to 11,000 plus per meter, including the installation, etc., at the GST component. Now, what is important is to look at what has drawn our attention to come to this very decision to ask for an inquiry, is that we wanted to know the market price of these particular models. The models which are indicated here, you see, in the social media page of none other than the then power minister. Okay. This particular model, what is the price? This is available in the website, and I will give you the annexures. This is where the social media page of the then Minister Power reflects, indicating that he is happy to install this smart meter. Okay. Then the same model has been identified. Okay. The same model which is here in then my left hand is the same only. And the available open market price of this particular model is here. There are two models which are being installed. One is at Annexure 5 and one is at Annexure 6. Okay. These two models in my both hands. I will be giving. Chinga ia Garo Land-ni gita chinga visiting ka·na gita Tripura Land-ko i·baha chinga, dake minister-rangko aro dingtang dingtang party-ni dilgiparangko grongaha, jean da·o CN Debbarma, President of the Indigenous People Forum of Tripura, ia president-ko chinga grongaha. Undake dingtangmancha ia Tripura Alliance Party, Pradyot Bikram Manikya Debbarma, ukoba chinga grongaha. Undake chinga uko grongemna chinga bini reaction-o bini Garo Land-ni gimin bia aganchakaha. Ua bia full support-ko chingaba on·a na·simangna ine aganchakaha. Chingaba bilongen kusi ong·aha. Undake ua CN Debbarma-ba chingna suggestion-ko on·ataha. Na·simang chingaba, na·simangna support ka·a, Garo Land-ni gimin, aro na·simangba chingna Tripura Land-ni gimin support ka·bo, indake aganaha, indake chinga nama kusi ong·e aganchakanirangko chinga man·aha, indake chinga bilongen mikkangchiba ka·donga aro ja·ku ga·angna gita chinga bilongen kusi ong·e, Tripura ming apsan kam ka·rimna gita chinga kusi ong·enga, indake chinga mikkangchi apsan ja·ku ga·na ine chinga ka·donga. Ia cabinet minister-ni ma·sirikani gitade, ia inditan A·chik a·songni gimin ka·oksia ba Tripura state-o mai neng·nikanirang ong·achim, ua neng·nikanirangko man·a dipete galna nanggen. Jedakode jegita Tripuri manderang donga, ua Tripurani manderangna bini naljokgipa kamko ka·ani gimin, A·chikrangoba ba Garorangoba ia naljokgipa kamko ka·na nanggen bako aganaha. Uni gimin chinga da·alo ia NC Debbarmako gronge, jean cabinet-o minister ong·achim, Land and Revenue-ni aro Forest-ni ong·achim, uko gronge chinga da·alo namen katchabea. Aro ian dakgipa inspiring kattarangko ba ding·chawatani ba gisik nangatgipa kattarangko chingna ia minister aganatani gimin chinga da·alo namen kusi ong·a. Aro mikkangchiba Garoland State Movement Committee-ni gita chinga Tripura Land-na support ka·aniko on·a, aro iamangba an·chingni Garoland State-na mikkangchi support ka·genko janapengon uamangba an·chingna support ka·na kusi ong·a. Uni gimin an·ching hai Tripura Land-na ong·jamena, Garoland State-na ong·jamena, an·ching apsan ku·monge an·chingni state-ko man·na an·chingna kingking hai apsan ku·mong an·ching kamko ka·na.